Islamiyah, Madinah Munawwarah, Saudi Arabia. Da a salakaw a rowar ki Al-Alim Al-Raji Balinder, falyatafaddal jadatuhu al-mazkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه. أمر بالصبر وأثنى على الصابرين ووعدهم أجرا عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So langon a bantogan a rk o Allah a Kadnan o manga kaadn ko kapakadn iyan nago so kapiya niyan. Inisogo iyan so kasabar nago biyantog iyan so manga taw a manga sasabar. Nago pilipadn iyan siran sa mala a balas sii sa giyangkai a doniya. Na aya maana na sii sa alongan a mawri. Rakhs a pizaksian ko a da tongan a patot a pzoatzoatan a inonta bo so Allah subhanahu wa ta'ala a isaisa a da so kapopoon iyan. Na ba pizaksian ko pn a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oripn iyan ago sogo iyan. Rakhs a salawat naman so Pangolo tano a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nago so manga pamilya niyan, nago so manga bolayoka iyan, nago tano dn sii ko manga taw a aya ron a pd a bo iran kapagintaw sa giyangkai a doniya na so nganin a inigoris o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manga loks akn nago manga pagari akn a mipagaadatan. Tig akn a giyoto a kiyasalama ko rkano. Na giyoto i diyar akn na panabiyo, nago padaada ko langowan a makatatalingoma imanto sa giyangkai a programa. Ba ta di na ba ron giyangkai a manga kaka akn a manga ulama, nago sa manga dato, nago tanan kano na makatatalingoma sa giyangkai a kalilimo. Pangnin akn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a so mapapadalm ko kalima a salam a witwit iyan so kalilintad nago so kapipiya a ginawa a mipagaadi iyan so limo nago kabarakat na aya tano matatap. Manga loks akn nago manga pagari akn a mipagaadatan, ontong tano a mala a kaptoon na giyangkai a nidata a kalilimo a giyoto i pamagosii sa agama tano a agama Islam. Sabap sii ko balas a ipitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw a pzong sa nidata a kalilimo. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma jalasa qawmun majlisan yadhkuruna Allaha fihi illa haffathumul malaikah wa ghashiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dhakarahumullahu fiman indah." Aya tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da a pagtaw a mongkod siran sa kalilimod a giyoto i tharoon so Allah subhanahu wa ta'ala. Dn tano a kalilimod a giyoto i pamagosii sa agama tano a agama Islam. A giyoto i tharoon so Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay ta, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apat bo a malaikat. Ilay ta, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na miptn siran o manga malaikat a sala-sala siran ko a manga taw a phoon siran sa manga kalilimod a giyanan tadman so Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahmah. Na makolobok iran a giyangkoto a maana niyan na limo na gogado a phoon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nazalat alayhimus sakinah. Na mitoron kiran a giyangkoto a maana niyan na kapitig a mokarna. Wa dhakarahumullahu fiman indah. Na ipangandisn siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Pori-pori siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga malaikat sa ko alam. Ba adn a taw a pipori o Allah subhanahu wa ta'ala sa inonta na makowa a mapiya. Asar a sa kiyapakatalingoma tano sa giya adn a taw a kalilimod na mapakakoril tano, taslihun niyyah. Mapakakoril tano, odi na mapakakoril tano giyangkoto a maana niyan na niyyah. Ikhlas. Aya kiyapakatalingoma saya na tolad sii ko ikhlas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kiyapakatalingoma saya na tadman ka so Allah na go mamakin'g ka ko sa ko manga osiyan sii ko agama tano a agama Islam. Manga oripn o Allah a pipagaadatan. Pd sa hikmah o Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyaadna niyan sa giyangkai a doniya na pkhaalinan a giyangkoto a ptad iyan. So kapipiya a ginawa na pkhatondog ko arat a ginawa. Odi na ko na giyangkoto a arat a ginawa na pkhatondog ko a kapipiya a ginawa. So kamargnan na pkhatondog ko a malbod. Odi na ko na giyangkoto a malbod na pkhatondog ko a kamargnan. So kasasakit na pkhatondog skaniyan bo a kapipiya a ginawa. Odi na ko na so kapipiya a ginawa na pkhatondog skaniyan bo a kasasakit. So katimotimo na aya pkhaoriyan on na ambnabnab sii sa doniya. Na giyanan i sabap a so Muslim na ko katatago sa doniya na kailangan a mapadalm sii ko poso iyan giyangkoto a kasabar. Kasabar, katigr. Ka aya sabap a kiyaadna sa giyangkai a doniya na iptharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga Muslim. Iptharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga oripn iyan. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Skaniyan so miyadn o kaoyagoyag na go so kapatay. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na ipphangnin rkano antaa i mapiya rkano i amal. Aya maana niyan na aya kiyaadna sa giyangkai a doniya na iptharo sii ko Muslim. Iptharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga Muslim. A sii ko kapphakatalingoma a giyangkoto a ptharo o Allah na ino manga di. Di niyan pn manggalbk a giyangkoto a manga simba, manga galbk a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino manga di sa giyangkoto a kapphakatalingoma a giyangkoto a manga ptharo o Allah, manga tiyowa o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino manga di. Sa pnggalbk iyan a giyangkoto a manga galbk a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a so Muslim na sa katatago iyan sa giyangkai a doniya na kailangan a mapapadalm, mapapadalm a giyangkoto a kasabar na go kapakatigr. Sabap sa so kasabar na inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na inisogo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na go skaniyan pn a so kasabar na mapiya a paparangayan a pisipat o manga nabi, nago so manga taw a miyangaonaan tano sii ko kiyaparisika iran, sii ko kiyargn kiran, nago so kiyapanagr kiran o pimbarang a manga totop o Allah, kiyapanagr kiran o manga totop a makapopoon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kasabar na balot anan o Muslim. Bnar o Muslim ko katatagoan sa giyangkaya doniya nago sa giyangkaya doniya. Makikinanglan o pkhasakit sii ko masa a kasasakit iyan. Makikinanglan o Muslim a miyasogot a tpng o Allah sii ko masa a kasosogot on a giyoto a tpng o Allah. So kasabar na makikinanglan o padagang ko kababaloy niyan a padagang. So kasabar na makikinanglan o da'i. Makikinanglan o pphanoron sii ko agama. Makikinanglan pn o manga goro ko masa iran kapamangndao. Makikinanglan o ama ko kababaloy niyan a pziyap ko tangin iyan, na makikinanglan o ina ko atas tangin iyan sii sa walay. Na makikinanglan dn o Muslim ko katatago iyan sa giyangkaya doniya. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So kasabar ko kiyapagosay ron o manga ulama na tlo soson. Aya pagari o manga oripn o Allah a kipagadasan, as-sabr ala ta'atillah. So kasabar ko pangonotan sii ko Allah. Maana so kasabar ka sii ko panggalbk ka sii ko oman a galbk a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa'budhu wastabir li'ibadatihi, hal ta'lamu lahu samiyya." Simba ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Wastabir li'ibadatihi, nago pntang ka, odi na sabar ka, makapantag ko simba skaniyan. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ba adn a katawan ka a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala so manga simba, manga galbk a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabar ka sa giyangkoto a kapanggalbk ka sa giyangkoto a manga simba a isosogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya datar iyan na so kasambayang. So kapanggalbk tano sa manga simba na aya kamataan iyan na adn a kagdam o Muslim a manga kamargnan. Aya datar iyan na so kasambayang na so Muslim na pphakagdam on sa kamargnan. Na aya datar iyan sii ko sambayang o sobo. Amay ka so Muslim na da maori na kiyapakatorog iyan na aya ginawa sii ko sobo na pphakagdam on sa kamargnan. Ago ron a aya ginawa niyan na pphakagdam on sii ko sobo na pphakagdam on sa margn. Pphakagdam on sa karmasaya. Na giyanan i sogo tano a datar a sambayang a so kiyapagdam on sa sobo na pkhatlo tano a ginawa tano. Kasadar tano a ginawa tano na giyoto i kopi a kitolen ka sa giyangkoto a sobo, a sobo ka giyangkoto a torog ka, tig iyan ka giyangkoto a torog. Datar iyan so kapamasa. Pphakagdam on so Muslim sa kamargnan. Giyoto a kapsogo iyan taman sii ko kaptkas iyan na pphakagdam on sa kamargnan, pphakagdam on sa botang, na so kaw. Na giyanan i sogo tano a giyangkanan a botang na so kaw. Na o masadar anan o ago a oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na khaparo iyan a giyangkoto a balas a manga popoon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kaposan na na da bo aya a pakaposaan ka na giyangkoto a kakan ago kainom. Pd pn sa okit a giyangkai a kapakaposaan sii ko manga ika, na giyangkoto a kapnagilay ka sii ko manga katharo a manga rarata. Katharo a ipkhalk a ginawa o pagari ngka. Katharo a kagogogan. Aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawla zuri wal amala bihi wal jahl, falaysa lillahi hajah an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Taman sa taw a di niyan pananggilaan so katharo sa amra, odi na katharo sa marata. Na go so kanggalbk ka on. Wal jahl, na go so kapnalili. Falaysa lillahi hajah an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Na da a bali o kiyapananggilai niyan o kanggalbk ago kaon. As-sawm junnah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wa la yafsuq wa la yajhal. Fa in sabahu ahad falyaqul inni sa'im. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so powasa na rodi skaniyan o naraka. Na amay ka so Muslim na di powasa a kapapantag a kadando, fala yarfuth wa la yafsuq. Na di ptharo sa manga rarata. Na go di pnggalbk sa manga kadosaan. Na go di pdalali. Fa in sabahu ahad, sa amay ka adn a tharoon sa marata, giyangkoto a osay a di mamowasa, a tharoon iyan sa marata, tharoon ka na fa inni sa'im. Tharoon ka na ska na di ka mamowasa. Maana niyan na di nga pagatiba giyangkoto a taw a tharoon iyan sa marata. Kakdaan sa balas a giyangkoto a powasa ngka. Sa maana oto, na so Muslim a di mamowasa, aya kasabot sa giyangkoto a hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam. So Muslim a di mamowasa, a di skaniyan pnanggila sa manga katharo a manga rarata. Manga galbk a manga rarata. Aya pn a so Muslim a di mamowasa a di pzambayang na da a ba niyan powasa. Giya bo a di ka kapagomos na da a ba niyan. Di ta matagtag so katharo sa marata, aya pn a so Muslim a di pzambayang na a di mamowasa. Aya bo a pzambayang na kapagomos. Giyoto i sarat a so Muslim na ko masa a giyanan kapowasa, na di ptharo sa manga rarata, pnanggilaan iyan so manga kadosaan, na go inakamalan a inalitagak iyan so sambayang. Giyoto i sabap a katarima o Allah sii ko powasa na. Pd pn sa pakapowasaan o Muslim na so maka. Aya maana niyan na di niyan pnggilai sa manga rarata. Isa sa para Allah subhanahu wa ta'ala. Na da tarimaan so tangila a di nga ito makinig sa manga katharo a manga rarata. Odi na giyangkoto a katharo a kopokas skaniyan ko tadmtadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na da tarimaan a sii ko manga simba na so kasadka. So kasadka na pphakagdam so Muslim sa kamargnan. Misabap sa kababayaan iyan a giyangkoto a shayi a pkhababayaan iyan. Ogaid na da a ba Muslim na pkhababayaan ko di niyan kasadka, ka ino na kisadka a giyangkoto a Muslim na pipiya a ginawa niyan, ka katawan iyan a giyangkoto a kisadka niyan, na kanggonaan a giyangkoto a bigan iyan. Na makapanikhlas a giyangkoto a Muslim ko kibgan iyan sa giyangkoto a sadaka odi na zakat. Na lagid iyan mambo, makikinanglan, tandita mambo so kasabap a manga da'i. So manga taw a di siran manangan sii ko agama. Misabap ko kapkhaglama sa giyangkoto a kamargnan. Dokaw ko masa a giyanan kapanangan sii ko agama. Na tomo ko imanto, sadn ko sadn ko manga taw a giyanan i palaya oto a manga ulama sa manga katharo a di mapiya. Manga katharo a di midadait o ba katharo sa giyangkoto a ulama. Na sabap oto a da'i, ustadh, guro, a plowa so oto ba. Misabap sa giyoto mambo. Irok kita na manga labis o masa a kiyaringas a kiran a manga taw a di ran paratiyayaan so manga inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, aya kamamataan a kapasabap na aya mapapatantong iyan na ngolana sii ko tlo. Aya tlo iyan na qabla ta'ah. Wa dhalika bis-sabr ala tashih an-niyyah wa fard shawa'ib ar-riya. Sii ko onaan o da ngka kinggolalan sii ko simba. Giyoto so kasabar angka sii ko kapagompiyai ngka sii ko niyat ka, nago kapananggilai ngka sii ko kapakililai. Aya maana niyan ko onaan ka o da ngka kanggalbka sa giyangkaya a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pakakililai ngka, pakakililai ngka giyangkoto a niyat. Niyat ka ko kapnggalbka ngka sa giyangkoto a simba a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-dina hunafa. Aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, da a inisogo kiran a rowar sa kapsosoat iran ko Allah a totolagotan iran on so okit a kapagintaw a sasalonggolawan kiran on, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'malu binniyat, tig o Allah, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya pagilay sii ko galbk na giyangkoto a mapapadalm a niyat sii ko poso ka. Sa maana na pkhanaan ka o da ngka kanggalbka sa giyangkoto a simba, na pakatirinan ka, pakatirinan ka giyangkoto a mapapadalm ko poso ka. An ka mapanod giyangkoto a balas a giyangkoto a simba a pnggalbkn ka. Ikadowa na athna'a ta'ah. Sii ko pamomoloan a giyangkoto a giyangkanan kanggalbka sa giyangkoto a pangolotan sii ko Allah. Wa dhalika bis-sabr ala adamil ghafla 'anillahi fiha. Giyoto so kasabar ngka ko di ngka kapakalilipati sii ko Allah ko masa a kapsimba ngka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago so kapananggilai ngka ko kambokbokan ko kapanggalbka ngka sa giyangkoto a simba a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat iyan na igira a misogo iyan ka na tarkiz, tarkiz ala, indama tusalli tarkiz. Focus ka. Paman na sii kapsambayang ka na focus ka on. Makaniyat ka pipiya, ay ko mapipikir ka sa giyangkoto a masa a di ka kasambayang na so sa ati ko Allah. Na magiran niyan katakbir ka na langon a awid rakal na miyapikir ka. Na maana giyangkoto a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pinizaan o Jibril alaihi salam a kaniyan pitharo a ihsan, na pitharo o Jibril alaihi salam, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Aya kapipiya na so kasimba angka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a datar o ba ngka skaniyan pkhailay. Yani ka'annaka tushahiduhu wa tarahu hatta tastaqim fi ibadatik wa tu'addiha bi wajhiha akmal. Sii ko kapsambayang ka, ibarat iyan na pipikiran ka na datar o pkhailay ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa opama ka mapikir ko masa a di ka kasambayang na makapipiya ka, makapnadar ka. Lago mipnadar ka ko kasambayang sii ko gonta niyan a mapiya, nago sii ko gonta niyan a mapalito. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Na o di ka magaga, tig o Rasul, tig o Jibril alayhis salam, na pipikiran ka a datar o pkhailay ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid i sabap a kapkhailay, ipoktoy ka sa giyangkoto a sambayang. Nago, itoran ka sii ko bongka niyan ago mriko. Aya nga mapipikir na pipikir o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ka makapipiya ko ipnggolalan ka sa giyangkoto a simba a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo na ba'da al-faragh. Sii ko oriyan o kiyapasad ka sa giyangkoto a simba. Wa dhalika bis-sabr ala adami ifsadiha wa adami al-ujb wal-mann biha. Giyoto so kasabar angka o ba ngka mapakalangkap a giyangkoto a miyanggalbk a simba a aya hadap na bantogan na go kapakilay, na go kapakilay. Pakalangkap na giyangkoto a simba, a panawon, aya mapipikir ka on na kapakilay na go bantogan. Aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Hay so manga tig o Allah subhanahu wa ta'ala, di niyo pagilanga, di niyo pagilanga giyangkoto a balas o sadaka niyo sa nggolalan o kasalibanto. Na nggolalan ko kapananong ka a pkarimas. Aya maana niyan na sii ko kiyapakapasad ka sadaka na di na pambinga pmalitaan a di gana kasigiraw. Aya mapipikir ka on na kasalibanto. Pagkabinga sa giyangkoto a sadaka a inibgay ka sa giyangkoto a di gana. Ikadowa a sosonan o kasabar, as-sabr ala ma'siyatillah. So kasabar angka sii ko manga dosa a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan na so kasabar angka, kapigilan angka o ba ngka manggalbk a giyangkoto a galbk a kadosaan a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala, na inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pd sa katharo o manga ulama a tig iyan mambo a, "Man nawa as-sabr ala at-ta'ah, sabbarahu Allahu 'alayha wa qawwahu laha. Wa man nawa as-sabr ala ma'asillah, a'anahu Allahu ala dhalik wa 'asamahu minha." Sadn sa taw a mniyat sa kasabaran iyan a orot-orot sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pakasabarn skaniyan o Allah sa pd iyan skaniyan. Aya maana niyan na so Muslim na pd mniyat sa sabar iyan giyangkoto a galbk a mapiya a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tawfiqan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Tawfiqan skaniyan o Allah sa bgan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa pd. Aya kapnggalbka niyan sa giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawwahu laha. Ago pakabgan iyan a giyangkoto, pakabgan o Allah giyangkoto a niyat iyan. Srong iyan a pitharo. Wa man nawa as-sabr ala ma'asillah. Sadn pn sa taw a mniyat sa sabar iyan a giyangkoto a manga kadosaan a manga galbk a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala, a'anahu Allahu ala dhalik. Na opn skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Tabangan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana niyan na tawfiqan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapananggilaan iyan giyangkoto a galbk a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'asamahu ala dhalik. Na pakalilsn skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a galbk a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, pd sa ko akali a katawan on na mataan na so baya a ginawa na lalayon a isogo iyan sa giyangkoto a ginawa na giyangkoto a marata a initamo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'." Mataan a so ginawa na aya dn a isogo iyan sa giyangkoto a ginawa niyan na so paya a ginawa na inisogo iyan a giyangkoto a marata. Inonta bo so initanimo o Allah subhanahu wa ta'ala. So pd a ginawa na tano skaniyan a romarani. Ogaid kanggalbka o pananakatan o baya ginawa. Apiya adi pn a result iyan a marata a koriyan sa giyangkoto a galbk na aya dn a isogo o baya ginawa na giyangkoto a marata. Na isa sa giyangkoto so shaytan na di niyan perasan sa mapiya a bontal. Ka an a giyangkoto a Muslim na iyan manggalbk a giyangkoto a manga galbk a manga kadosaan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kawit skaniyan sa giyangkoto a haram a manga galbk a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o manga ulama, pd sa pphakaogot ko Muslim ko kapakasabar iyan sa giyangkoto a manga kadosaan, aya paganay ron na tig iran na an-nazar fil aqibati wa su'il masir. Paganay na giyangkoto a koriyan sa giyangkoto a galbk na go marata a koriyan sa giyangkoto a galbk. Aya maana niyan, pamangka giyangkoto a galbk a marata, isasapar o Allah, na koriyan on na kabinasaan o ginawa. Na mapasok ka giyangkoto a haram a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kasabaran ka ron, so kasabaran ka sa giyangkoto a di khapiya a kapipiya a ginawa, na mas komoto, mas malbod oto a di so kapadalm ka sa giyangkoto a manga haram a o di nga matawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mapadalan ka o kapatay. Na miyokit ka sii ko naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna tig iran a pphakay niyan ko kasabaran ka sa giyangkoto a manga kadosaan, al-haya min Allah. So kaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaya ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Oba ka manggalbk a giyangkoto a manga kadosaan a skaniyan na pkhailay kano. Giyanan i pd, aya na manga ulama, kapananggilai. Okay, kapananggilai a giyangkoto a Muslim sii giyangkoto a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kadowa so sunnah a kasabar, as-sabr ala aqdarillah al-mu'limah bima yajri ala al-'abdi min al-masa'ib. So kasabar ka ko manga okoran o Allah subhanahu wa ta'ala. Marata mapiya a okoran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go so kasabar ka sa giyangkoto a pphanagoto ka a kabrgan. Kasabar ka sa giyangkoto a pphanagoto ka a kabrgan. Aya ito o Allah subhanahu wa ta'ala. So kadakl ka a Muslim a masosoat ka ko Allah. Na go masosoat ka ko okoran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kna ba aya maana niyan na di ka di kasakitan, igira adn a mitalang bo a manga wiyapan. Kna ba aya maana niyan na di ka pkagoro igira adn a manga giyangkoto a manga tpng na go manga wiyapan na go manga tiba o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa skaniyan a Muslim a inadn o Allah a aya tabiat iyan a giyangkoto a kalobay. Khuliqal insanu da'ifa, tig o Allah. Inadn a giyangkoto a manosiya sa malobay a giyangkoto a manosiya. Na sii ko kapkatanaw a giyangkoto a manga tiba o Allah, manga tpng na go kabrgan, na aya paganay sii ko ka na sabar ka na go tig ka. Sabar ka a giyangkoto a masakit, sabap sa giyoto i kaokor ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da a sangan ka on na inonta bo giyangkoto a kasabaran ka on na go katigran ka on. Ano na kasoat ka sa giyangkoto a okoran ka o Allah sa marata mapiya a okoran na kasoat ka on. Anggolalan ko, kapananamating ka sii ko Allah. Na kapolipoliyan ka sii ko Allah. Sabap sa ino niyan kapanangan initapang. Giyangkanan a kapanagonan. Kapagogowai angkaniyan. Na go katawan iyan na giyoto i mapiya rka. Na masabar ka oto na sambian o Allah subhanahu wa ta'ala sa mas mapiya. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa'lam anna fis sabri ala ma takrahu khairan kathira." Tangkdan ka, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kasabaran ka ko di ngka kabaya so madakl a mapiya. Ago mataan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kapakataban na mipagpd iyan so kasogo. Aya maana niyan na sii ko kapnagdg ka a giyangkoto a manga kamargnan, datar o manga awid a akal, odi na kapapatay. Na aya katawan o Muslim na marata oto. Ogaid na giyangkoto a miyanggolawla on a marata na adn a mapapadalm o Rasul sallallahu alaihi wasallam a madakl a mapiya. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na titana, tig o Allah, adn a aya pkhagowan iyo na aya rkano mapiya. Na adn mambo a pkhababayaan iyo na aya rkano marata. So kasoat ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, marata, mapiya. Na maporo anan a pangkatan a sii bo na iptosik o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw a titho a pkhababayaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a manga taw a igira miyasogat siran a kamargnan, manga awid a akal a manga tiyoba. Na aya kiran a matharo na, "Raditu billahi rabba, wa bil Islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula." Igira miyasogat siran a manga tpng ago kamargnan sa giyangkai a doniya, na kiran a matharo na, "Raditu billahi rabba." Aya kasosoat akn so Allah a aya Kadnan. Wa bil Islami dina, na go so agama, na so Islam na aya agama. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, na go aya kasosoat akn na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya Nabi, na go aya sogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go igira na matharo, igira a kitanmbk iran a giyangkoto a manga awid a akal, "Qaddarallahu ma sha'a fa'al." Adn a manga taw a igira a tiyoba kiran a giyangkoto a manga awid a akal sa giyangkai a doniya. Sa apiya so adn a manga tpng ago manga tiyoba na iran matharo na, "Qaddarallahu ma sha'a fa'al." Adn a manga taw a igira matharo, mataan a kiyatindg o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma sha'a fa'al." Na so kabaya na ipakawlawla. Na maana igira a aya kawid a akal na aya pipikiran na aya na takdir o Allah. Na so kabaya na ipakawlawla. Na kida ka sa awid a akal. Ago igira na miyaposa a problema na aya na mapipikir, ino oto ko, ino oto ko, ino oto pikiran, miyaposa ko, o ba na oto o Allah subhanahu wa ta'ala, aya ba na oto o Allah, qaddarallahu ma sha'a. Kida ka sa awid a akal. Na ba aya na mapipikir a giyangkoto a problema. Na giyangkaya doniya, manga oripn o Allah, na darpa ini a darpa lo. Ago darpa a pamboto. Da isa bo a taw a pakalibri sa giyangkaya a tpng o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya doniya. Aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa lanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa bashshiris sabirin." Alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mataan a tig o Allah a tpngn ami skano sa sii a pd ko kalk. Kalk sii ko kidoay o agama tano a Islam. Wal ju', nago kalk poon ko taw. Odi na kada a pakan tano. Wa naqsin minal amwal. Itpng rkano o Allah giyangkoto a kapkhalbati sa giyangkoto a tamok. Sa apiya oto na okit a kapkhalbati. Dari na so kapkhalbati so dogangan. Odi na miyada a piyan so odi na miyadispat o kandarima. Na itpng rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Wal anfusi wath thamarat. Na itpng rkano o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a ginawa, aya maana niyan na kapapatay. So kapkhalbati o babayaan tano, na itpng rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Wath thamarat. Na itpng rkano o Allah subhanahu wa ta'ala so manga oma. Aya maana niyan na sa kapkhalbati o manga oma, isa ka pkhalbati. na kapamara giyangkoto a manga oway a manga mais na itpr tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bashshiris sabirin. Na pmrtolang ka so mapiya ko manga sasabar. Alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillah. A siran so manga taw a giyanan na sorat siran a pida o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan a matero, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mataan a skami na kapara o Allah. Na go tano pagdod sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah. Na siran man, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, iyakatokan siran ko maap a poon sii ko Allah. Odi na, na go siran i miyakapd ko Allah, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto a siran i tano na palaya tano i titho o Allah subhanahu wa ta'ala. Palaya i titho o Allah, giyoto a siran i tano sii ko manga taw, na giyoto a pakaligtas on. Ka apiya pn so manga nabi na titho o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana o Rasul sallallahu alayhi wasallam a miyakapoon ki Sa'd, a inisii ko Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayyun nasi ashaddu bala? Aya tig o Sa'd, ya Rasulullah, antawaa ko manga manosiya i mala on so tiyoba? Antawaa ko manga manosiya i mala on a giyangkoto a titho o Allah subhanahu wa ta'ala? Aya inisii ko Rasul sallallahu alayhi wasallam, al-anbiya, ko manga nabi. Na mangita ron sa ibarat so Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ba kiyatagoan sa giyangkai a doniya, polo ko kawata iron, na kiyapakalayan a kiyabaloy a nabi. Na miyakadakdakl a ito o Allah subhanahu wa ta'ala. A nabi, skaniyan a polo skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kanan iron na inimbawata so nabi na wata ilo. Pinimailay so ama iyan, wata. Aya kadowa na, ko kiyaporo iyan, ko inisampay niyan sii ko agama, na inibgay siran o manga rorok iyan. Apiya so manga bapa iyan na, di iran pampoon sa majnun, sahir. Bthoron ko so nabi. Odi na sahir. Aya katlo a miyakit ko nabi a manga tpng. Na so kiyapatay o bapa iyan, Abu Talib, ago so karoma niyan a Khadijah. Antaa i katawan sii ko totol a so Abu Talib na tanto niyan a pmbabayaan so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apiya siran pag-Islam, na di niyan pndaga so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kapatay niyan, na pphakasabot o Nabi so Abu Talib. Pphakasabot niyan a kalo-kalo na pag-Islam. Na da makasabot o Abu Talib, kaya niyan miyatero na, di ka pkharawan ko manga agama o manga loks tano. A bapa iyan oto a Nabi skaniyan. Na di niyan magagr a bapa, na so sa magagr oto a bapa iyan. Na so karoma iyan a Khadijah, a skaniyan i pagpaganay a miyaratiyaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na so suporta niyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam, paginawa ko tano. Na palaya dn tpng ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pd ko sa tpng o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pagkiyasang iyan sa Taif, darpa anan sii sa Saudi Arabia. Aya dn iran o Nabi sallallahu alaihi wasallam so agama, na piyakaway iran so Nabi, na tinibor iran so Nabi, na kiyasang iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tinibor iran a wato. Na pitharo iyan a manga malaikat, dowa malaikat, isa pala sa Taif, "Ya Rasulullah, ba kiran poso a giyangkaya manga palaw a siran dn malangan?" Katawan a pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Di, ya Rasulullah. Ba kano kano na siran manga paratiyaya." Na manoto siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa masa imanto, iran a atangtang iran. Sa Nabi na barawan tano sii ko karoon iyan a masadar na makatg ko kibalanan sii ko Allah Ta'ala. Na pd pn sa A mipagami tano saya. Na isa pn a giyoto a totolan ko Ayyub alayhis salam. Nabi skaniyan ko Ayyub alayhis salam. Na aya pitharo o Ayyub alayhis salam, na kowan o ba ito kasogat a giyoto a manga tpng sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapaparatiyaya skaniyan na go ppangonotan skaniyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na go miyasing so Ayyub alayhis salam. Na go mangalimboan so Ayyub alayhis salam. Na kiyakablang o Allah giyangkoto. So, kiyakablang o Allah giyangkoto a limo iyan sa kawasa so Ayyub alayhis salam. Adn a manga lopa iyan, na adn a manga pangangayaman iyan. Na isa pn a kalimo o Allah na binisiyan skaniyan o Allah sa karoma a rahma. A barasing o rahma. Taman sa di siran magintaros sa indosang sa dayaan iran so dayaan. Ka makapndalagan siran ko rahma a karoma niyan, a barasing o rahma mambo. Na go mangalimboan mambo, na go adn mambo a taman iyan sii ko masa iran. Taman ka so rahma na pnggopan iyan, sogotan iyan mambo so Ayyub alayhis salam, ko di niyan kandawan sii ko manga batoan a agama Islam. A pd sa miyaaloy na sogotan iyan so manga wata a ilo, sogotan iyan so manga wata a ilo, na go so manga balo sii ko manga masa iran. Na go taman sii ko manga miskin sii ko manga masa iran na pagipakn o Ayyub ago so karoma niyan. Oriyan iyan na tipangan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Tipangan siran o Allah sa anda i taman giyangkoto a kapakasabar iran, anda i taman giyangkoto a kapakatgr iran sa giyangkoto a tpng o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya paganay a isorat o Ayyub alayhis salam a tiyoba na go tpng a makatotoon sii ko Allah, na kiyamaraan so manga pphara niyan. Taman sa miyatotong langon na go miyamatay so langon a manga pangangayaman iyan. Mala i sabar ko Ayyub alayhis salam. Rasa ba niyan piyakabnar giyangkoto a paratiyaya sii ko Allah. Piyakabnar giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na oriyan iyan na initalingoma pn giyangkoto a tiyoba a makatotoon sii ko Allah. A pd sa miyaaloy na miyatay so langon a wata iyan. Arawin a ba dn pangni-sabar so Ayyub alayhis salam. Sabar iyan oto. Tinigiran iyan oto a kiyapatay o manga wata iyan. Ba dn piyakabnar giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikatlo a tiyoba a initpng o Ayyub alayhis salam na miyasakit so Ayyub alayhis salam. Aya miyardak na so langon a lawas iyan. Aya miyardak na so dila iyan. Miyasakit so Ayyub alayhis salam. Na tig o Ayyub alayhis salam, sabar iyan a giyangkoto a manga tpng rkaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na oriyan a kiyapayag so Ayyub alayhis salam na go so karoma niyan na manga sasabar siran. Sabar iyan a giyangkoto a manga tiyoba kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tiyontog siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Inna wajadnahu sabira. Ni'mal abdu innahu awwab. Mataan skaniyan, tig o Allah, na miyatoon skaniyan a so Ayyub alayhis salam a makaangkang a masabar. Saya na piyaoripen, tig o Allah, a skaniyan na ptharoon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilay kiran o Allah a giyangkoto a kasabar na go kabntang. Na ilay kiran o Allah a giyangkoto a kapakatgr. Na iniiza kiran o Allah subhanahu wa ta'ala so tamok iran, na go so manga pangangayaman iran. Na minikasoy giyangkoto a kapakadada iran sa giyangkaya doniya. Na aya maana na sii sa alongan. Manga oripn o Allah. Aya sopat a giyangkoto a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fa yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, fa in kana dinuhu sulban ishtadda bala'uhu, wa in kana fi dinihi riqqa ibtuliya ala hasabi dinihi." Sa tiyoba so taw, tiyoba o Allah giyangkoto a taw sa dii ko agama niyan. na mabagr, mala i simba sii ko Allah, na pakalaan o Allah giyangkoto a tiba o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay pn so agama niyan na malobay, na tiban skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a agama niyan. Aya maana niyan na da a pkaligtas sii ko manga tpng o Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a pkaligtas sii ko manga tpng o Allah, manga tiba o Allah a manga kamargnan. Datar a giyangkoto a kamimiskin na itibaran tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar mambo giyangkoto a kowan, na ibarat a Muslim. Adn a kabaya a makowa ka sa giyangkai a doniya na da a makowa. Aya ibarat iyan na so pmbolan iyan sii sa boarding sa na da a makaapas. Na itpd ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagilay niyan a anda taman i kasabaran ka sa giyangkoto a itpd ka o Allah, ka o masabar ka oto, na sambian oto o Allah sa mas mapiya. Aya niyan sa hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin tusibuhu musibah, fayaqul, ma anzalahu Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, illa akhlafa Allahu lahu khayran minha." Da a Muslim a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a masogat a tiwa na tpng a makatpng sii ko Allah, na tharoon iyan a giyangkoto a isogo o Allah, giyangkoto a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni, Allahumma ajirni fi musibati. Tharoon iyan a giyangkoto a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mataan a skami na kapaar o Allah. Na goro kami na pagdogi. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah, na balasi kami ngka, balasi ako ngka ko tiba akn. Go sambi ngka sa mas mapiya a di sii ko tiba akn. Inonta a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambian o Allah sa mas mapiya sa giyangkoto a tiba iyan on. Basta mapaparatiyaya, basta Muslim na kowan na manga tpng a tiba o Allah subhanahu wa ta'ala, na o masabar a giyangkoto a tiba o Allah subhanahu wa ta'ala, sambian o Allah sa mas mapiya. Aya sabap a giyangkoto a hadith, "Fama yabrahul bala'u bil 'abdi hatta yatrukahu yamshi 'alal ardi ma 'alayhi khati'ah." Lalayon dn a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam so tiba ko oripn taman sa miyogat iyan sa kapdalakaw niyan ko lopa na da a maana na ba a kadosaan iyan. Aya kisabot sa giyangkanan a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na so manga tiba datar o paniyakit, odi na antonaa sa katiba, na ipngas sa kadosaan ka. Ino ka pn masakit, ka karina oto sa rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, pd sii ko maana niyan, na da a psogat ko Muslim a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a dokaw, odi na masakit, odi na awilakan, odi na rat a ginawa. Taman sa giyangkoto a sorok, maito a sorok, aya misorok sa giyangkoto a Muslim, illa kaffarallahu biha min khataya. Inonta na kalasan o Allah giyangkoto a dosa niyan. Matag oto a sorok, aya na rin igira miyasakit ka sa kasasakit a masakit. Na giyoto na rila o Allah, giyoto na ipkalas o Allah giyangkoto a dosa. Aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair." Pakanmamasakit o Rasul sallallahu alaihi wasallam so btad o mu'min. So mu'min a tiyo a mapaparatiyaya sii ko Allah, ka mataan a langon a btad iyan na palaya ron mapiya. Maana niyan na langon a btad iyan na khair, insha Allah. Marata mapiya niyan di madaro na, insha Allah, mapiya, insha Allah. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Na da ptharoon anan tano so tiyo a paparatiyaya so Allah subhanahu wa ta'ala. In asabathu sarra shakar. Amay ka masogat skaniyan a kapipiya a ginawa, pzalamatan iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Kapipiya a ginawa a agama, ibarat iyan na mala i simba, odi na linis limo ko Allah, adn a ilmo a sii ko agama, odi na limo a kadodoniyai, datar o tamok, na shakar, pzalamatan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asabathu darra, na amay ka di sogot man a kamargn. Sabap na kiyabaloy iyan oto. Fakana khairan lahu. Fakana khairan lahu. Iran i sogot a kamargn na sabap iyan na mapiya na giyangkoto a kinasogat na giyangkoto a kamargn. Giyanan i pitharo a Muslim a giyanan i sogat a kamargn sa giyangkai a doniya na pphakalapas iyan. Palaya kiran o Qur'an o Allah. Giyanan a pitharo o Allah. Kami miskin. O di na, tawa sa manga pangsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo a giyangkoto a katharo tano, aya pangni tano. Ramadan ka sa ginawa ko, ino kapanggatan o Allah, ino kapanggatan o Allah, ino kapansomagat a giyangkoto a kamargn. Pagkasiyap ko sa giyangkai a doniya, aya pagari on na rilaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, na sambian o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mas mapiya giyangkoto a tamok a ori na sambian o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a masisingil ka sa giyangkai a doniya a da ngka makowa. Aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tafsir ko maana niyan, paliogat sa taw a masoat skaniyan ko okoran o Allah. Marata mapiya a okoran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pakimbagian o Allah so kasosoat ko kalogi sii sa doniya, maana na kapiya ginawa. Masoat ka ko nganin a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira so Muslim na di skaniyan masosoat ko nganin a inibgay rka o Allah, na apiya na giyangkai a doniya na kanto so nganin na di pagalagan sa kapiya ginawa. Ito i sabap a naw na pagalagan tano a manga tpng, manga doniya, na pikiran ka na giyanan na rilaan anan, ibalas anan sa manga dosa ka, na go sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa mas mapiya. Manga oripn o Allah, kipakadatan a pd sa onga a sogat na mataan so kasogat na lalan anan sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idha ibtalaytu abdi bihabibatihi fasabar, awwadtuhu minhuma al-jannah." Igira a tig o Rasul, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, igira a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko pkhababayaan iyan na sabar iyan a giyangkoto a inigoda on, na sambian akn, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sa sorga. Pd pn sa onga a kasogat, mudha'afat ajri as-sabirin. So kaptptpa o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab." Mataan a itoman anan, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ko manga marasabar so balas a di kaito. Aya maana oto, pd pn sa onga a kasogat, manga oripn o Allah, pagdatan. Ma'iyatullah subhanahu wa ta'ala. So kipagpda ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na pd ko Allah so manga taw a manga sabar. Pd pn sa onga a kasogat na nailul mahabbah. Giyangkoto a kapanoniyan ka sa giyangkoto a babaya o Allah, aya tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wallahu yuhibbus sabirin." Mataan a so Allah na pkhababayaan iyan so manga sasabar na go manga pantang manga taw. Pd pn sa manga sasabar, manga oripn o Allah, na giyangkoto a kapakaligtas ka so kalapis. Miyaaloy sa giyangkai a Surah Al-Asr a mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala, misopa so Allah subhanahu wa ta'ala ko masa a tig o Allah, mataan a so manosiya, innal insana lafi khusr. Mataan a so manosiya na madadalm ko kalapis. Inonta, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhina amanu. Inonta so skaniyan ko manga taw a tiyarotiyaro so Allah subhanahu wa ta'ala. Na go minigalbk siran sa manga galbk a manga pipiya. Wa tawasaw bil haqq, na go minitamam kapakaligtas so Muslim sa giyangkoto, aya maana niyan na kalapis sa giyangkai a doniya, na aya maana na sii sa alongan a mawri. Manga oripn o Allah, pangnin akn sii ko Allah. Adn a miyakowa tano doon sa giyangkoto a miyabaloy a bandingan tano. Pangnin akn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin akn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pakasabar o Allah subhanahu wa ta'ala so manga taw. Sktano a manga taw a pphangni o Allah subhanahu wa ta'ala sa timbran a manga tiyoba na manga tpang o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go mapadalm tano giyangkoto a balas sii ko tilabid o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw a sabar iran na go tilig iran a giyangkoto a manga tpang a manga tpang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pangadon akn so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masa ko na go marayag o giyangkoto a miyapamagosay rkano a giyangkai a wata iyo, odi na pagari niyo. Minsan pn na inikadali tano giyangkai a wata iyo, na ba tano kapakay a tharoon ta a gii pkamaneg iyo na gii pkailay. Giya dn i kapkakilalaan iyo ron a kiyamanamar so manga ulama sa giyangkai a municipality a Malabang. Tanto ko marayag a giyangkoto a miyapamagosay niyan rktano, giyangkai a kapapadalm tano sa giyangkai a bolan a Ramadan, na kailangan on a giyangkoto a miyosay niyan rktano, maana a giyangkoto a kasabar. Aya oto ka seminar, khapakay a adn a lambn a kasabapan sa di ka sii kapakaso, kakisabap sa gogogoga o Iblis, tig iyan a amay ka dn pagonab sa lapad, tig iyan a adaan, na makanaw ka na miyagala sii na pagonab ka sa lapad, di ka sa ito aso. Na ito lagi. So kailangan a giyangkoto a kasabar tano sa giyangkoto a galbk ta, na giyangkoto a oras iyan na golalan tano, kagiya ino sabar niyan a tora. Magalbk. Adn a galbk on na kapanindaan sa walay a para ko pamilya tano, adn a galbk on. So ba sipat a giyangkoto a oto a kapangonab sa tiblas. So darpa na di makapagopa. So manga wata iyo na pagagopa niyo. Sabap roo na sii tano sa giyangkaya rapat, iyo ba kalipatina. Paganay a problem na margas. Dowa i namba, ikhtiyar san so dowa i namba. Ilaya niyo so manga obay niyo na pkawan niyo, pagwenda ta malingato na da pakana. 49, 49, ada si 49. 49 bayaw sa lima. Batiya niyo ko manga loks iyo, manga senior. Ano yun? Ini kasali. Margas, alhamdulillah, niya ko so manga pagari tano. Margas. Next number. Lima timan a number. O, lima a ponan iyan. Tlo a number. 528. 528. 528. Anda si 528? Isa, dowa, tlo, pat, lima, nem, pito, walo. Adn san, ana so walo sa ema. O. Walo saya, o, basta mayo kano sa lima, na di kano sisi. Balasan kano o Allah, na basta matot si number iyo, a bayaw kano sa lima, na o manga dato, na so saya, o manga bai, na tender, next number.